Me, I like fine girls. The one wey dey wear short skirt. Oh my, me, I like fine girls. Oh, fine girls like Ayra Starr. Oh, fine girl like Melanin. Pam pam pam. Bros, where your brother? Wetin happen? No get your number. Call am. I dey come here every day, come dey find am. Where your brother dey? For like 3 days now, I no dey see am when I dey come here. Ah, bros, you dey stress me o. If you dey find my brother, eh? Dey hear me? Dey hear me? Abeg. Your brother dey owe me 10,000 naira wey he come loan for my hand. 3 weeks now, I no see am. And he even tell me say he go give me that money next day. What, I do bad to give am money? Call am now. People go think say I dey owe you money. Call my brother now. Call am, call am, call am. Who no dey even pick calls? Who in sometime phone go dey switched off? How I wan take call who phone no dey go, dey on? Na your mumu na too much. Wait, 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 na you be him brother. You go tell me where him dey today. For goodness sake, he dey tell me say they no pay salary. Now I hear say Tinubu don increase salary from 30,000. E no even reach be 40, e no be 50, 60. E own 70 carry am go drop for them. He still no wan pay my money. Wetin be this? No be only you my brother dey owe money o. Soldier carry am yesterday morning. He dey owe one man 120, dey go, he dey owe another person 80,000. No be only you my brother dey owe. If you see my brother condition now, he go even dash am 5,000. My brother dey owe people. No, that money wey dem increase, as dem increase that money to 70,000, na my brother try pay one man wey dey owe, if dey owe another person 60,000, na him give am 20,000, make e remain small. Ah, because the way my brother dey go through now, eh, me, I don advise am, the only way wey e go take, you no fit build house for this life with this salary o. I don tell am make him carry him wife and children, make dem go dey sleep for the work. Chai. At least if he sleep for your office for 30 years, he go buy land. Wait, wait. He dey owe person 80,000. He dey owe other person 100. He dey owe 30. Yes, na you be the smallest of the people wey my brother dey owe. My brother no go even remember you. Your money no get this thing. My brother no remember you. Your money no get way. Your money no get level. He no go remember you. So one thing, one man just tell me that day say no give this boy this money, and I carry my oga money give am. Maybe na God say make you help am. As you help am, na to just forget am. You know, sometimes loan dey, when you, people wey dey collect loan dey wish say you go take loan, then they go leave you alone. You know say money wey dem borrow dey sweet to spend. That's why. Wait, no vex. Since na you na him brother. Yes. Where I from come far. Oh, you come from far place to find my brother. And the way I dey even see the whole thing, na to forget the money o. Eh, try forget am. Try forget am. And no borrow anybody money again. Na that point I even wan dey with you now. Abeg, you fit do me 1,000, make I pay back. I find you 1,000. Transport. You no get 1,000? I no get. Ah, my brother don wreck you. Ah, sorry o, sorry o. E don finish me o. Ah, I for just advise you say as you just no get money like this now, make you just find way now, just, whether you go wan commit suicide or something. So that you go just forget about this life o. I no even get money to buy rope to commit suicide. You dey give me option of suicide. Rope? I get rope. I dey come. Are you playing? I dey come. My commit suicide. I dey come. For my 10K. Na you go find where you go hang yourself. E no go better for una family.